qqaren d azamul n uzbu, n yidles, umennuɣ, tirugza, ayen akk i tezmer ad tesɛu talsa n wayen ilhan, ad tafeḍ di Lwennas Meɛtub. D acu kan, nekkni nettɣimi kan, Meɛtub, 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 tura ma d nxeddem ayen i d-iqqar dɣa tidet. Tura netta balak iswi-ines bac akken ad yerr akk ẓriɣ imdanen ad ḥemmlen akk tamurt, ad ḥemmlen. Tura nekkni ayen akka nxeddem akkagi. Mali kra ad d-yawi i yelhan, mali d abrid dɣa Meɛtub i neḍfar neɣ xaṭi. Akka. Wagi d aseqsi ilaq ad nseqsi. D wagi, nseqsi iman-nneɣ, yal yiwen ad yeqqim ɣer lemri, ad imuqel iman-is, d acu i yaɣ di tidet. Mačči d ṣṣeḥ. Axaṭer ma yella mi d-iwweḍ, isem-is, wass ideg i t-nɣan, ad d-nekker am tirget-nni kan, isem-is, ad tṣuḍeḍ, azekka-nni kullec ad yexsi, tuɣal ar din. Tuɣal ar din. Twufqeḍ keččini a Mass? Wufqeɣ, wufqeɣ. D awal s wazal-is. Donc, Meɛtub ɣur-k d acu-t? Meɛtub d tiktiwin, aṭas n tektiwin i d-ifka, aṭas d abrid, inǧer-d abrid, aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna, yakk yejmeɛ-t-id, yakk yefka asiḍen-is, yakk di tezlatin-is, yakk ad qqiment i lebda. Tga tamawt, Meɛtub, ma tmuqleḍ akk ayen i yexdem, ayen i ifares d les cassettes, seg wasmi i yebda alamma yemmut, 20 iseggasen, 20 ans de carrière, 78, 98, chaque cassette, c'est un chapitre de l'histoire n tmurt. Ama tamedyazt i yexdem, ama axaṭer ayen din yeffer akk di tmedyazt-nni-ines irkelli. Yerna netta acu yexdem, d win yettnadin, yettaf-d imeslayen akka, ma yella umeslay neɣ wawal ad iruḥ ad inger, yessakay-it-id, yettḥeyya-it-id. Winna. Mačči yettnadi. Ɣas balak ahat yella win yeɛreq ahaqel, neɣ, axaṭer nekk mačči d amusnaw bac ad d-iniɣ acu, d acu yakk, ayen akk i yexdem irkelli, d ayen ur t-ixeddem yiwen akk, fehmeḍ? Ma yella tessawḍeḍ agdud yuki, win akk i yifen akk. Ad d-uɣaleɣ ma d ɣur-k 20, tura 27 iseggasen, yal aseggas, sma ɣas ilmeẓyen ur t-ssinen ara, ahat ur lulen ara mi yemmut, ma ttawin deg wul-nsen, amek i tettɛemmeḍ lphénomène-agi? Axaṭer yestuci akk imdanen akk, mecṭuḥ neɣ meqqar, ma tesleḍ i tezlatin-ines, ad tḥusseḍ iman-ik am wakken fell-ak ad d-ihedder. Fell-ak, d kečč i d-yelha. En tant que Kabyle, d aqbayli, d kečč i d-yelha di tezlatin-ines. Akka, s tidet. Tanemmirt. Murad. Ad d-smektiɣ kan yaya. Yaya, asmi tella tedder, yaya tettẓalla, tettẓalla taẓallit-nni kan, n nniya kan. D acu, ma d-yaweḍ lexmis akk lǧemɛa, ad ak-tini ass-agi d lexmis, welǧamuɛa, ar taɛed Meɛtub. Yaya tḥemmel Meɛtub si tiṭ i s-d-yufeg, si zik. Ata ad d-tewteḍ deg-s, tečča-k, ulac akk. Mass Saɛudi, mmi-s n Ṣwama, di Meqla, dagi yettidir di Kanada, di cḥal n yiseggasen akka tura, yusa-d si Montréal, Ottawa, i wakken ad ittekki deg usmekti n 27 iseggasen si tmenɣiwt n Lwennas Meɛtub. Keččini, a Mass, ɣur-k Meɛtub d acu-t? Meɛtub d acu-t? Celui qui a défendu l'amazighité. Yebda en 1978, yeɣna Meɛtub, Sliman Ɛazem, Yidir, Ferḥat. Tanemmirt-ik. Merci. Ɣur-neɣ Meɛtub, c'est un rebelle, c'est un exemple. C'est netta i yessufɣen l'affaire n teqbaylit ar le monde entier. Donc, c'est un exemple. Pour la jeunesse n tura, c'est un exemple. Asmi yemmut lliɣ sɛiɣ 6 snin. Mais je me rappelle am ass-nni, asmi yemmut, après quelques jours, cfiɣ baba. Baba yuɣal-d comme un journal, s teḥkayt akka amek i t-nɣan. Asmi yemmut, c'est comme si d ḥedd yemmuten deg uxxam-nneɣ. Baba yeḥbis ara imeṭṭawen. Cfiɣ-d fell-as très très ɣef umɣar n baba, Racid Zerqaq, fell-as, à l'occasion. Voilà. Atan ihi Racid ad isel fell-ak mmi-k. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik kečči daɣen. grand homme. Ayen i d-nenna ɣef Meɛtub drus. Meɛtub, c'est un artiste, c'est un philosophe, Meɛtub, il est tout. C'est un éducateur. C'est un éducateur. Nelmed aṭas s Meɛtub, s Meɛtub Lwennas. Nelmed ddunit, nelmed tamusiqt, nelmed aṭas s Meɛtub. Ɛellawa, amek ad tsammeḍ 27 iseggasen akka yemmut, mazal ad t-id-smektayen medden, ula d ilmeẓyen ur t-ssinen ara, ahat ur d-lulen ara mi yemmut, ḥemmlen-t. C'est quoi ce phénomène ? Ilmeẓyen ḥemmlen-t, les étrangers ḥemmlen-t, même ur fehmen ara les paroles, umbeɛd il y a la traduction tura, ils s'intéressent beaucoup à ça. Tura, juste à l'instant, tɛedda-d yiwet une étrangère, testeqsa-t, tenna-yak, waouh, tenna-yak d acu la musique-agi, tecbeḥ, elle s'est intéressée, tape Meɛtub, elle l'a ajouté, كدا منا. Oui, voilà. Voilà, donc Meɛtub, c'est, voilà, comme j'ai dit, ḥemmlen-t imeqqranen, imeẓyanen, d ccix-nneɣ Meɛtub, yesseɣray-aɣ ddunit. Meɛtub, pour nous, c'est une identité, c'est, akken ad s-nawi, d tajdit n Leqbayel, yefka-d i tmaziɣt, yefka-d i la Kabylie. C'est quelqu'un qui a lutté pour les droits de l'homme, quelqu'un qui a lutté pour la liberté d'expression. C'est quelqu'un, yecna f kullec, yecna f tayri, yecna f la justice, yecna f lḥeqq, yecna f la Kabylie. Donc, tura, c'est la moindre des choses à lui faire, c'est ça, c'est de lui rendre un hommage. Même si on l'a perdu physiquement, deg wulawen-nneɣ mazal-it yella. Ad s-nettmenni ṛṛeḥma, ncallah ad yili deg lǧennet. Ncallah la nouvelle génération ad tebɛen abrid-is, abrid n lḥeqq. I akka, d lḥaǧa lɛali, ma d-nesmektay agla-nneɣ d lḥaǧa lɛali. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour ça, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour l'invitation. Tanemmirt-ik a Mass.